ie? Blwyddyn newydd, dechrau newydd e. Fi'n credu bod gan bawb y potensial I lwyddo. Celwydd noeth. Oh. Felly ymunwch gyda fi ar y daith i'r agoriad. Ydych chi'n ei ysgwch yn ôl? Blwyddyn newydd ha. Tor y daw yn fath. Dilwyn ni anwn. Mae'n amser I ni chwarae Fancy Fortune. Helo, so bobl? Snap on the polyfiller. Wyn Evans, Seren, and a reception. One scene never forgotten, ie. Do re mi fa sol la ti do. Music, I ddathlu fe. Ysgol yw hon ag y zoo. Siwt iawn dwi ddysdi gael dy ethon yn brif weinidog. Mae hwn yn gros. Mae cymoedd y de wedi bod yn gadre mi trwy mywyd. O'n i'n gwybod y diwedd o'r briliant. Blwyddyn newydd a. Rhaglenni'r Flwyddyn Newydd ar S4C.